Phelangpi la zero point mate Ri Semsonsing Ingti abiri pu ta nelitum ya dak. Dak pini ilitum ha la border aphuthak alam pusi pini ilitum dak milur kailo. Laso milur kekai ajoine ilitum isi alam nangchini nangji. Ilitum kephobom aningkanvang ta ilitum council pen di laso border aphuthak, la border aphuthak alam ke alam hoi abang anivang, aningkanvang ta alanglitum laso beneficial mate laso asai abang alanglitum klemponlo, je monit aphan kapamanghu asai si klemponpo. Non ta election vangbomlo, bonsitame monit aphan abangke la border issue aphuthak ponsi monit aphan abangke a-mind mate a-mind padivert-etpo. Bonsitame nelitum puji abang lahelo. Council, Autonomous Council, ilitum Karbi Anglong Council charibom atum, CEM atum pulo, EM atum, MP atum pulo, alanglitum chinine ma? Je Karbi Anglong ahoi adui konat pensi kecheng ma? 1951 ateng pen lang amoi. Halaso demarcation ateng pen alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi pillar idam nile. Pini an ta pi pulote pillar idamdedet ke. Alanglitum ke failure pulo lake, alanglitum kethek, kechokchedet apot kachinine apotsi pini laso angdeng abang kephunanglo. Lapen isi alam abang klardak alam kaningje atum abang lahelo. Give and take policy di, dak state government pen lapen Meghalaya state government pupu both state government atumsi chingkilo. Bonsitame Karbi Anglong ke lake Sixth Schedule area. Dak ke Sixth Schedule area along ke dak ke give and take policy ke lake pupu Chief Minister atum le kachingki kali dak ke. Dak Karbi Anglong along representative atumsi lake give and take atum along ke lake lam kachingki kachethan dun-e. Bonsitame itum ekopai kelangno Assam government atumsi dak abangke non itum aphan abang aparting alingsi ilitum abang arting dun thapadetlo. Lasi isi ning oi ni alam abang lahelo, non anta itum manghu. Adhok atum ongdung a-Karbi atum anta manghu-olang. Ya give and take policy kopilo ne la, ta chini abang dolang. Ta komatsi laso apot kanghoi ma, lapen kopi aphansi kanghoi ma, lapen konat atumsi kechok kechokche ma hala non anta ingsai ingvai kelang anta. Lahelo itum ining itum meme alam, lasi pini ilitum laso, pini laso milur kai along pen abang isi message pi ingtung council aphan. Ilitum ke lapu lok nangchechak dingde. Permanent solution vang nangji Karbi Anglong along. Border along putame, pu Karbi Anglong det, Meghalaya border det kalilo, pu Nagaland border putame, ba pu Nagaon district border pen tame, ilitum permanent solution alongsi vang nangji. Lason thot mante ilitum aningkanvang puver mante. Ilitum aningkanvang lapu milur karve te chok ma mane kumlin kim det chok mante. Ilitum pilo permanent solution mane kire ante. Non anta. Nanglitum ke ha nane nene election campaign kangthon nane kopulo pulang ha constituency tin nanglitum la mass joining program abang nanglitum lakh lakh crore crore tangka badun. Tame nanglitum la border a-pillar ke-edamji aphan nanglitum tangka ave mante. Isi therak meme Karbi Anglong Council. Chetherak ta council along kedo CEM, EM atum ha. Nanglitum asinai pulo neli. Therak tha nanglitum. Non an lason kephonang pulo tang kopi pulo kephonang ante. Nanglitum irresponsibility pulo lake. Ahokpet abinong et ke. Nanglitumsi lake support kelang chari nangji itum ke. Nanglitum un pusi nanglitum council ke along ta nanglitum MAC kethurlo ke ante. Nanglitum a-responsibility lo ke. Nanglitum ke ha Dima ha nane ha kopulo pulang ha. Ha Bodoland damat ha dak le election campaign atum areno pu nelitum nangpudunde ke. Border ta chelang tha nangli. Election ke politics ke isi lake nanglitum kepathu conspiracy nangtum kopi ma klem klem. Nelitum pun thai ve. Nelitum klempo. Tame nanglitum a-responsibility lo. Border che-protect tha. Border si nangtum che-protect je pulote nanglitum pi a-politics lo pathu anta. Anta nanglitum nangmek nang pilang ma. Lapen adhok atum anta ne pulang lahelo. Non anta blind devotees mate la kamanghu ketong thap atum adhok la Tuliram Ronghang along kedun si itum anta isi alam abang pungtung. Nanglitum chinine ma. Ahokpet kopi ne ilitum a-problem lapen kopilo ilitum asok keso abang hekjokji aphan pulote kopilo keklemsi keme ma nanglitum chinine ma. Halaso alam apor nanglitum klardak pen nanglitum chini abang kenangsot. Lahelo neli choningri ingtung alam abang ke lahelo. Border aphuthak alam abang nanglitum ke nelitum Karbi atum ke mantuni pen compromise me lapen chekroi un-e labang ke. Ilitum abang nang statement labang lahelo clear lo. Nelitum ke la border issue aphuthak pensi ilitum aphong aphong pensi ilitum akhei, ilitum asong, ilitum amonit si avi aphi kebun nangji pu abang nelitum nangkroi un-e lake. Permanent solution vangnon nanglitum. La un-e pulo nanglitum resignation chipi-etnon Karbi Anglong along ko-an ma MP, MLA, CEM pen dunglong anuttin resignation chipi-etnon nangtum un-e thekthe pule nanglitum chitinnon. Lahelo Karbi Anglong arat aphan pachini alamthe abang kardom.